No yog peb pog na, no yog peb tus pog, peb tus pog pog ntxhais Tuam, peb tus pog ntxhais Tuam yog tus uas xya kuv niam tais na. Hnub no kuv ib tug neeg, kuv niam laus, kuv yog nej pog, kuv laus laus lawm, kuv tsis tau yuav mus thov leej twg ib zaug, kuv rub kuv lub siab ntev kom txog lub ntuj lub teb lawm. Mas nej cov me tub me nyuam mas phais coj rau kuv lawm, tsis txhob lam tau lam cem li ub li no, txhob lam npau taws vog mus muab luag tej laus cem hlob cem yau lawm. Ib co kwv tij los txhob sib ceg sib ntaus li ub li no. Kuv niam laus tig lub liab xum kawg. Kuv niam laus, kuv hais ib los rau nej cov me tub me nyuam tag nrho, kuv cov me tub me nyuam Hmoob Yaj huv, sawv daws mas phais coj lub siab ncaj ncees, tsis txhob tias ib nyuag npau taws no ces yuav sib ceg sib ntaus li ub li no. Kuv laus laus lawm kuv lub siab tsis kheev, kuv laus li no kuv tsis tau nrog niam pog sib ceg ib zaug, kuv tsis tau nrog kuv tej tub tej nyab sib ceg ua ntej ua ntej ib zaug. Luag cem yus los yus saib yus txhaum lawm yus phais zam, tias yus tsis txhaum los yus ua tsis tau noj lawm, yus phais zam rau luag cov ua tau noj. Kuv lub siab kuv kuj qee tau li no, mas nej tej me tub me nyuam mas nej phais coj kom ncaj kom ncees, lub ntuj thiaj pom lub ntuj thiaj pab sawv daws. Txog txij yus txom txom nyem yus quaj hu lub ntuj los lub ntuj thiaj pab, ho yus tsis tau noj tsis tau haus, yus ua txog qab rooj qab hav los lub ntuj thiaj pab thiab nawb. Zoo nawb, ua tsaug pog cov lus qub na. Yus ho muaj ua li hais, tej zaum yus ho npau taws heev. Koj saib pog nrog pog nyob, nrog pog zaum peb saib peb. Yus ho npau taws heev. Hnub koj thiaj pom na, koj leej muaj cas thiaj pom ne. Luag cem cem yus, luag txawm cem hlob cem yau los ua li kuv hais no na, zam zaum ib txog zaum ob txog zaum peb, muaj luag zej luag zos, muaj kwv muaj tij sawv daws nyob coob ntawd, sawv daws mloog hais tias zaum no mas nej ua tsis yog lawm, nej sawv daws muab nws cem tsis yog, tab sis mas nej ua txhaum lawm mas nej phais cia li no mas yus thiaj yog tus yeej nawb. Tias no dheev luag cem yus tam sim ntawd yus txawm yuav muab luag mos cem, yus txawm ho muab luag ua li hais muab sib mos sib ntaus, ua no mas luag hais ib tug hais thuam yus ib cuab lawm. Phais ua lub siab ntev tiag tiag tas nrho kuv cov tub Hmoob Yaj, sawv daws phais ua lub siab ntev, tsis txhob mus sib mos sib ntaus li ub li no. Ib los ob los los yuav sib ceg ua nthov qees, sib ntaus ua nthav liab vog, yus hais deg teb deg chaw deg uas zej deg zos lawm. Yus phais yuav yus lub koob zoo, kom xwv luag tias lawv cov neeg Hmoob Yaj no coob coob nyob qhov no tab, lawv kuj tsis sib ceg sib ntaus, lawv kuj zoo thiab li no, luag thiaj qhuas yus me ntsis thiab lawm. Phais coj lub siab ncaj, luag cem yus los tsis poob yus ib tee tshav, tsis poob yus ib tag nqaij, luag cem yus los luag cem lo lus xwb. Yus phais muab rau yus lub siab sub kom ntev mloog luag cem thiab thiaj yog lawm. Thiaj li yog yus ho tias tsis tseev luag hais yus ib los kiag mas tus no mas tsis tsuas yog neeg zoo thiab li. Ua ib tug neeg luag muab yus cem peb zaug rau zaum rau lawm, uas yus saib los tus mas ua cas yuav sia yus ua luaj, luag muab yus txuab hauv luag xib taws lawm xwb mas yus mam li hais. Yus hais ob los peb los mus mas yus tuaj xav mas tag luag tsis tau yus teb lawm. Ho tus uas hais tias nws txhaum lawm los nws tseem yus zij qab nkam pheej muab yus cem, pheej muab yus hais li ub li no. Es tas yus kwv yus tij sawv daws mas poob ntsej poob muag, luag mus hais rau luag teb luag chaw tias Yuav zaum niam Hmoob tsis hlub no lawm, yuav hlub ib co niam kwv tij tab lawv sib ceg sib ntaus, xav liab vog kom tuag li no lawm. Yus hais li ntawd mas yus phem, yus phem tau lub tsev koob. Kuv xav kom yog kuv cov tub yaj lawm, lawv tseem zoo tag nrho kuv los nyob tau muaj 20 xyoo no. Cov tub Hmoob Yaj kuv tsis muaj ib tug, cov tub Hmoob Yaj kuv tsis muaj ib tug yuav cem cem kuv li ub li no, mas kuv tseem zoo siab ntau lawm na. Zoo lawm, ua tsaug pog koj lo lus kub qhia peb cov me nyuam na. Kuv zoo siab ntau, kuv cov tub Hmoob Yaj kuv zoo thiab, tsis muaj ib tug yuav muab kuv cem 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 li ub li no, mas kuv tseem nco txiaj ntsha txiaj ntsim, kuv tseem tuag, kuv tseem yuav tos ib leeg kwv ib chim kuv mus pov tseg. Kuv zoo siab ntau rau kuv tej tub zej tub zos huv los rau tej tub hauv tsev huv lawm. Zoo siab ua li hais nej ua tub ua kiv los tej zaum npau taws, kuv txawm tias hais tau los puav siab nej los nej zam lub txim rau kuv thiab lawm. Ua cas pog zoo siab lawm. Ua tsaug pog koj tau ob lo lus peb qhia peb cov me nyuam na, peb yuav nco ntsoov koj cov lus txog hnub uas peb, txog hnub uas peb tsis txiag npog peb thiab lawm. Zoo siab lawm, tsis paub hais li cas ces lam hais ob peb lo li rau nej cov tub me nyuam ntawm zej ntawm zos no, kuv los poob nej laus li no tsis muaj ib tug yuav cem kuv tib no. Tus twg los pom kuv niag laus kuv hais zoo rau kuv xwb. Tag nrho kuv cov tub zej zog no mas kuv zoo siab tag nrho kuv lawm na. No na, no yog peb tus pog na, peb tus pog Ntxhais Tuam na. Nws kuj yog ib tug laus laus nyob hauv peb lub zos no, tshuav pog ib leeg thiab tshuav ib ob tug pog xwb na. Tus no kuj yog tus laus laus kawg, plaub hau dawb paug tsis muaj ib txoj plaub hau dub li na. Nej ntsia pog na, pog tsis muaj ib txoj plaub hau dub kiag na. Laus kawg na. Thov kom peb muaj hmoo ib yam pog na, peb nyob ntev ib yam pog na. Nej cov me tub me nyuam nyob mas tsis tseev kom nej raug ib rooj plaub, tsis tseev kom nej ib tug muaj mob uas yuav mus poob yam kev yam ntxuav lawm. Sawv daws nyob kaj nyob huv txog hnub uas plaub hau dawb paug li kuv no, rig pas zis li kuv mam li poob na. Ua tsaug pog lawm, tseev kom peb tau koj lus koob nyiaj lus kub lawm. Zoo siab lawm, sawv daws nyob kaj nyob huv tsis txhob muaj ib tug yuav mus poob xes yuav mus vau xes rau yam kev yam ntxuav, es ho yuav poob li ub li no. Tsis txhob muaj ib tug yuav mus qaug xes. Sawv daws mus nyob kaj nyob huv tas, sim neej kom plaub hau dawb paug li kuv, rig pas zis li kuv mas mam poob na. Ua tsaug.